bahkan supaya nikmat ini ditambah-tambah oleh Allah. Nyamannya kita kada sadar tadi bahwa itu nikmat rasa biasa-biasa aja. Lalu diantaranya takana rajin tulak aku aja takana kulir kada, maka rancak kulir pada rajin. Tetapi apabila kita sadar ini nikmat nanggana, karena kita merasa sayang amun kada tulak kurang dapat nikmat nanggana aku luput. Itu karena jadi penting tadi ulun mengingat-ingatakan. Bukan hanya majelis taklim nang di sini, nang di mana-mana tah. Bila majelis taklim kayak itulah. Majelis taklim, majelis zikir. Di dalam satu riwayat disebutkan bahwa sekali kita hadir di majelis-majelis kebaikan ini, itu lebih besar pahalanya daripada sembahyang 1000 rakaat. Ditambah, apalagi ditambah malawat mailangi orang garing 1000 ikung, ditambah malawat orang mati 1000 ikung orang mati. Kumpulakan aja saling banyak kan kurang lebih sejam atau 2 jam kita mendatangi majelis ilmu. Jadi untung kada kira-kira biar kada tulak juga tah. Ini kan ada kada tulak nah. Kira-kira inya sambahyang lah di rumah atau 1000 rakaat. Iya ada, tapi manggawe jo sambahyang kira-kira kita sudah datang belum tuntung lagi 1000 rakaat. Misal pian tulak tadi tah, ada siapa kan di rumah anak. Ulun kada umpat mae aja, ulun hendak sambahyang sunat aja. Ayo lalu kita tulak sampai kene mulai tulaknya sambahyang udah sampai datang berapa rakaat sudah nak, sudah 1000 rakaat lah. Nyata benar kada sampai ya kalau lah 100 rakaat saja kada sanggup. Aku nak dapat pahala 1000 rakaat. Tambah mailangi orang garing 1000 ikung, tambah melawat orang mati 1000 ikung. Kayak itu untung kita tadi jadi supaya kita bersyukurlah, alhamdulillah kawa pulang kita diberi Allah. Bahkan ada nang kawa 2 kali, ada nang kawa 3 kali seminggu. Luar biasa itu nikmat nanggana. Malaikat aja tah lawan orang nang lain, orang tulak ke mana kayak itu orang tulak ke pasar, ada nang tulak ke pahumaan, ada tulak ke kantor. Lain kelakuan malaikat. Ada nang lain itu biasa-biasa aja nya, amannya sudah orang tulak ke majelis ilmu. Itu malaikat mairingi, malaikat menggerumbungi, dikawal oleh malaikat. Cuma kita kadang melihat bener ya. Jadi sehingga ini tinggal orang yang percaya aja, jaka dilihatkan aja oleh Allah, jakanya dilihatkan orang kadada lagi nang kapahumaannya, kadada lagi nang pasarnya, kadada lagi nang kantornya. Berataan tuntung majelis taklim ini tulak kasih itu, kacau juga pulang dunia. Ayo kadada nang berjualan lagi di pasar malih juga gitu boleh aja. Cuma percaya barang tadi, makanya tadi beriman ini masalah iman aja, masalah percaya. Nabi pang memadahkan innallaha la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yasna'u. Sesungguhnya malaikat itu merendahkan akan sayap-sayapnya bagi para penuntut ilmu karena mereka senang dengan perbuatan perbuatan para penuntut ilmu itu. Melihat orang tulakan ke majelis taklim, suka benar malaikat melihatkan sampai direndahkan sayapnya. Itu arti tanda kesukaan. Kadada hadisnya nang lain nang orang ke mana-mana tadi walaupun bagus saja juga mencari harta nang halal bagus saja juga. Nah lalu di majelis taklim kita sedang mempelajari sifat 20. Kita mempelajari masalah iman. Dan secara khusus kita sampai kepada iman kepada nabi-nabi. Jadi iman itu ada 6. Iman kepada Allah, yang kedua iman kepada malaikat-malaikatnya, yang ketiga iman kepada kitab-kitabnya. Nah ini yang keempat sudah kita masuki iman kepada nabi-nabinya atau rasul-rasulnya. Nah lalu bagus di dalam kesempatan ini kita berkisah tentang nabi-nabi. Jadi yang penting asal kita percaya aja, cukup aja sudah percaya bahwa Allah mengutus para nabi dan rasul.
sebagai petunjuk pembimbing manusia supaya bujur hidup. Lalu banyak nabi-nabi rasul-rasul itu diantaranya ada 25 disebutkan dalam Al-Quran. Kayak itu cukup aja sudah. Tetapi alangkah baiknya kalau kita mengetahui kisah-kisah mereka. Jadi bagus ya ini nang kita laksanakan. Jadi bukan sekadar tahu ngaran-ngarannya, tetapi tahulah sedikit-sedikit kita tentang sejarah mereka. Disebutkan oleh Nabi kita bahwa diantaranya para nabi-nabi, para rasul-rasul itu orang yang paling banyak mendapat bala di dunia. Itulah salah satunya itulah. Jadi nang bedanya lawan kita, kebanyakan kita. Nabi-nabi itu orang yang paling banyak dapat bala di dunia. Di dalam satu riwayat disebutkan oleh Nabi kita, ujar Nabi kita, asyaddun nasi bala'an al-anbiya summal ulama. Itu di dalam satu riwayat. Yang paling banyak mendapatkan bala itu pertama nabi-nabi, kemudian yang kedua ulama. Tetapi ada riwayat yang kedua, asyaddun nasi bala'an al-anbiya summal awliya. Yang paling banyak mendapat bala itu nomor satu nabi-nabi. Sama aja lawan nang hadis pertama tadi. Cuma nang keduanya belain. Summal aulia, kemudian wali-wali. Jadi nang pertama tadi kemudian ulama. Jadi nang bujur nang mana? Bujur aja keduanya. Maksudnya ulama nang wali, wali nang ulama. Ya kalau lah. Nah itu nang paling banyak. Ada kita bang, kita ini nang nomor di bawah. Di bawah itu lagi sumal amsal fal amsal, ujar Nabi kita. Kemudian makin rendah derajat kita, makin kurang balanya, makin rendah makin kurang. Jadi kita walau kita merasa banyak benar bala, ketahuilah bahwa balanya wali-wali Allah jauh lebih banyak daripada kita. Balanya nabi-nabi makinnya jauh lebih berat. Supaya kita merasakan ringan aja, kayak itu jangan terlalu berat biar kita sakit, ujar kita. Wali-wali Allah jauh lebih sakit daripada ini. Nabi jauh lebih sakit, apalagi Rasulullah. Itu sebutin dulu tuh supaya kita seapapun berat, ampih terasa berat toh kawa aja kehabisan nyaman menyandang. Kenapa? Karena banyak aja yang berat lagi. Nah kemudian kenapa maka demikian beratnya itu tadi? Nah itu salah satunya karena mereka itu adalah jelas tadi hubungannya karena mereka itu tinggi derajatnya di sisi Allah. Artinya dengan sebab bala nang banyak itulah mereka tinggi di sisi Allah. Jadi antara ketinggian derajat lawan banyaknya bala itu adalah pengarannya seimbang. Jadi semakin tinggi derajat makin banyak bala. Kenapa mereka itu? Karena bala nang banyak itulah nang maulah tinggi derajat. Kayak itu pulang. Jadi dari satu sisi yang lain itu apabila kita merasa banyak dapat bala, oh berarti Allah hendak meninggikan derajat aku. Jadi supaya apa? Supaya sabar itu aja itulah. Jangan ya engkau itu ulun hendak minta bala sebanyak-banyaknya, jangan. Sabar aja dapat bala sabar, karena dapat pulang bala sabar. Bahkan mesti kita ingatkan bahwa nengaran di dunia ini adalah darubalwa. Ad-dunya darubalwa. Dunia itu adalah negeri bala. Jadi kada nama minta lawan Allah Ta'ala bala, ngarannya kita di dunia sudah negeri bala. Bahkan minta afiat, ujar Nabi kita, selalu al-afiyah, minta afiat, minta selamat. Arti walau dapat bala kita tahan, supaya bala itu zahirnya benar aja, tetapi batinnya nikmat. Maksudnya itu penghapus dosa kita, penambah pahala kita, peninggi derajat kita. Itu ngaran afiat. Afiat itu adalah ketika dapat bala kita kawa sabar, ketika dapat bala kita kawa ridho. Itu ampih ngarannya bala, zahirnya benar aja bala, hakikatnya nikmat. Model kayak kita diberi oleh dokter obat, walaupun pahit itu bala kah nikmat itu sayang dokter memberi obat tadi, apalagi gratis. Gratis naju, padahal larang nih ujar dokter obat paten. Itu kadang nang dokter jahat kan kada dokternya hendak menyakiti, kada itu hendak membaikakan kita. Kayak itulah bala itu model kayak obat nang pahit tetapi akibatnya sehat wal afiat. Kenapa aja makan nabi-nabi itu lalakian berataan? Cakap ada nang bibinian juga ya.
Ya nang jelas telah karena harus kemana-mana tugas berat, itu memang paling cocok sudah lalakian. Namunnya bibinian karena hendak berdakwah kemana-mana tak karena berenakan sambil menyusui. Ngaleh ya kalau lah hari Jumat hendak mau khutbah aku tak lagi haid ya kita paksa mau khutbah di luar aja lah ya ngalih benar cari benar sudah jadi sudahlah biasa aja berbagi tugas itu tuh lah jadi tuh kada usah dihiri kayak gitu. Jadi memang tugas dakwah nang berat bahkan dimusuhi orang hendak dibunuh orang itu biarlah lalakian nang menghadapi bukan berarti gawian di binian itu hina kada tugas di rumah tangga tugas mengandung menyusui mendidik anak itu kada kalah mulianya di sisi Allah. Yang penting sudah dibagi ini jadi lalakian ini tugasnya ini jadi bibinian ini tugasnya dan bahkan aman hendak kisah banyak nyamanan sabujurannya nyaman nang diberi tugas nang berat itu kan nyaman nang ranai di rumah tah nyaman nang ranai di rumah makanya ada di kisah-kisah Nabi Adam nang tadahulu telah ulun kada ayatnya cuma mencari akan mudah-mudahan tak dapat. Nah, ada ayat Quran aneh di dalam Quran tak diperhatikan kenapa maka kayak ini aja. Itu kisah Nabi Adam lah. Nah bacaannya kayak ini lah ujar Allah Ta'ala lawan Nabi Adam lah kisah senang masih di surga cuman ini bagus kita perhatian faqulna ya Adam dan kami katakan kepada Nabi Adam inna hadza aduwwun lak jadi ketika iblis kada hakun sujud lalu diusir itu Allah memadahi lawan Nabi ngatakanlah ujar Allah lawan Nabi Adam itu nah iblis itu inya akan seumuran kena jadi musuh ikam dan inya akan memusuhi keturunan ikam. Itu mulai pamulan padahal Nabi Adam masih di surga lagi hanya iblis diusir cuma diingatkan Allah sudah. Faqulna kami katakan kepada Nabi Adam, ya Adam wahai Nabi Adam inna hadza sesungguhnya ini maksudnya si iblis aduun lak itu akan menjadi musuh bagi engkau wali zaujika dan ianya musuh bagi istri engkau. Jadi karena ikam digodanya, bini ikam digodanya bahkan karena zuriat anak cucu ikam akan digodanya. Nah, makanya hati-hati. Jadi dipadahkan apa? Hati-hatilah. Nang pertama benar karena inya melakukan itu inya hendak mengeluarkan ikam dari dalam surga. Sebagaimana inya sudah kuusir, inya kada puas, inya karena ada mencari jalan supaya ikam pun karena terusir juga dari dalam surga. Nah, jadi hati-hati. Nah, fala yukhrijannakuma minal jannah. Jangan sampai karena iblis ini menyebabkan kalian berdua tak keluar dari surga. Nah, dipadahkan berdulu maka tahu aja kain kenapa bisa tak keluar seperti karena melanggar larangan Allah nang kada boleh memakan buah nang kada diberiakan eta. Dan jangan sampai jadi ini dipadahi berdahulu nih. Cuma nasib lah sudah ketentuannya tah. Cuma nang hendak ulun sampaikan tuh kata-kata ini nah di dalam Al-Qur'an tah. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Nah, kata-kata fatashqa-nya ini satu kata tuh aja. Fala yukhrijannakuma jangan sampai si iblis mengeluarkan kalian berdua, kuma itu berdua, maksudnya Nabi Adam dan Hawa, minal jannah daripada surga. Lalu fatashqa, ini kisah bahasa Arab nyelenang mengerti fatashqa, maka kamu akan celaka, maka kamu akan payah, maka kamu akan uyuh, maka kamu akan sakit. Di mana ajaibnya kata-kata itu? Ajaibnya tuh kenapa maka bukan tashqayani. Kenapa maka saikung aja fatasqa itu anta bukan antuma bukan berdua maka pada tadi berdua fala yukhrijannakuma jangan sampai mengeluarkan kalian berdua kalian akan sakit berdua kada nang dipadahkan sakit itu Nabi Adam aja itu gambaran tadi bahwa nang beuyuh-uyuh tuh lakian di binian tuh tinggal nyamannya aja mahadang aja mahantai aja nyaman sabujurannya tadi maksud ulun supaya disyukuri inya kadang-kadang wahine bahasa orang wahine itu banyak bibinian itu kebablasan arti kebablasan itu taulah limpat daripada batas nang kada gawian saurang tuh lalunya hiri lawan kami hendaknya padahal malah beuyuh-uyuh bersakit-sakit. Dan Tuhan sudah memberi keistimewaan, kehormatan, kenyamanan, tetapi malah kada hendak. Lalu pahabisannya sakit tadi nang seharusnya gawian seorang malah kada tak urus malah nang kada gawian seorang nang behemat-hemat jadi berhujung kada apa sakit. Nah itu karena
karenanya kada paham. Padahal amunnya paham pulang dibalik kesuksesan seseorang nabi misalnya aja ta. Secara umum dibalik kesuksesan seorang laki-laki itu kada pernah terpisah dengan napa ngarannya perjuangan bibinian nang hebat. Itu dikisahkan, jadi cuma tinggal jaka kayak pemain di latar belakangnya aja kada usah di muka, karena amnya di muka berbahaya ya kalau lah nya karena timbakan mang di muka mang karena muka kata juga benar di muka. Padahal di belakangnya sudah berperan penting juga. Coba kalau kita perhatikan misalnya apa-apa. Misal kayak Siti Maryam misalnya aja tuh lah, mungkin biasa aja sebenarnya. Itu siapa tuh kehebatan siapa tuh? Mulai nang Imran ketika dalam parut didoakan sudah dinazarakan ya kalau lah. Atau Nabi Isa misalnya luar biasa hebatnya. Napa itu siapa nang di belakang Nabi Isa? Siti Maryam nang mendukung. Bahkan Rasulullah sendiri itu diakui itu Siti Khadijah nang berhikmat membantu Nabi kita. Sabar antum mesti ada di baliknya adalah wanita-wanita hebat. Kayak itu tadi. Dan kada perlu harus kita nang tampil ya Allah nang penting mulia di sisi Allah, tinggi derajat di sisi Allah ya Allah, bahagia nyaman di dunia nyaman di akhirat. Comanya syaitan mau membisiki tadi itu laki ikam aja nang hebat, ikamnya kada timbul, ayo ikam sudah tampil, suruh laki pulang berganti mahuan anak. Kada kayak itu tuhnya ada bagian masing-masing sudah. Nah jadi ini kisah nabi-nabi tadi tah lalakian itu kada pernah terlepas nabi-nabi nang hebat itu daripada bisa kalilingnya perempuan-perempuan nang hebat. Baik mamanya, baik bininya ataupun siapa lagi sahabat-sahabat umatnya kayak nabi kita tak ketika di Madinah hijrah ke Madinah itu nang pamulaan benar menyumbang gasan nabi kita memberi harta itu bubuhan bibinian. Kayak itu siapa nang ianya tah nang terkenal di dalam sejarah tercatat tuh bibinian nang sampai diumumkan nabi itu bibinian tuh kami hendak domini juga, kami kada hendak kaina, artinya nih kaina lah siapa nang ada baharta kita agama parlo sini nang kami hendak domini juga, langsung di situ juga memacul gelang memacul utas. Sampai Abdullah ibnu Mas'ud tuh mengangkat baju gamis itu nagasan dibuat di urang macam-macam ada nama nyumbang duit juga. Waktu diangkat gamis baik juga bisa lawar aja di dalam. Kisah kita sampai ke Nabi apa sudah? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Sampai Saleh sudah ya Allah. Berarti hari ini kita memasuki Nabi apa? Nabi Saleh. Nabi Ibrahim alaihissalam. Ini pembatas sebujurnya Nabi Ibrahim inilah. Jadi seakan-akan mulai Nabi Ibrahim inilah sejarah baru. Adapun sebelum Nabi Ibrahim itu sejarah lama ngarannya. Kenapa maka disebut sejarah baru? Karena sebenarnya nang berkaitan lawan agama-agama nang ada sekarang ini bermula daripada Nabi Ibrahim. Adapun nang bahari itu sudah habis, itu tinggal kisah, tinggal sejarah. Jadi kada ada kaitan langsung lagi lawan kita wayah ini. Adapun mulai Nabi Ibrahim itu terus berkaitan lawan kita karena ada agama Islam yang disebutkan oleh Rasulullah. Itu Nabi kita kembalinya kepada Nabi Ismail, anak Nabi Ibrahim. Kemudian di dunia ini ada agama Yahudi, agama Nasrani, itu daripada Nabi Ibrahim juga, cuma melewati Nabi Ishak alaihissalam. Jadi yang sejarah di dunia saat ini bermula dari kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan adapun nabi-nabi sebelum Nabi Ibrahim itu cuma kisahnya benar saja. Kayak itu tuh kada ada sangkut pautnya secara langsung lawan kita. Jadi amun apa ngarannya sirah Nabi, sejarah Nabi pun itu bermula bukan langsung daripada Abdullah atau Abdul Muttalib, tetapi bermula dari kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dahulu pernah kita mengisahkan kisah Nabi yang Allah itu dari mana pemulaan kisah mulai Nabi Ibrahim alaihissalam itu datang ke Mekah membawa Siti Hajar dan Nabi Ismail anaknya. Itu pemulaan benar kisah sejarah Rasulullah itu di situ diawali. Adapun kalau kisah Nabi Ibrahimnya sendiri tentunya bermula daripada kelahiran Nabi Ibrahim. Ya kalau kita hendak berkisah dan kelahiran Nabi Ibrahim itu termasuk daripada kelahiran nang apa ngarannya nang disembunyikan. Jadi mirip-mirip kayak kisah Nabi Musa alaihissalam. Nang
kehamilannya, kelahirannya itu ditutup-tutupi, jangan sampai ketahuan orang, terutama jangan sampai ketahuan raja di zaman itu dan tentara-tentaranya di zaman itu. Dan kenapa nah? Karena ada masalah, yaitu ada ramalan bahwa akan lahir seseorang anak, nang anak ini akan merusak napa agama nang ada di zaman itu, yaitu agama menyembah patung-patung. Ada seorang tokoh besar kayak nang akan mengalahkan kayak itu. Jadi model kayak zaman Fir'aun juga ada tamimpi Fir'aun ya, kalau lah melihat nangka kayak itu. Di zaman Nabi Ibrahim pun kayak itu juga. Jadi rajanya Raja Namrus ngarannya. Ada orang nang tamimpi atau ada orang nang meramal kayak itu tadi, terus sampai akhirnya oleh raja itu disuruh anak-anak nang lahir bunuh. Pada tahun itu anak-anak nang lahir pada tahun ini bunuh. Lalu ditaliti, dia pengarnya dicatat, diciri lah, dinyatakan orang kayak itu. Nah kebetulan mamanya Nabi Ibrahim hamil. Nah kayak itu abahnya. Kalau di dalam Al-Quran lah, jadi ini abah Nabi Ibrahim itu kalau di dalam Al-Quran itu disebut Azar. Azar. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman alihah. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berkata kepada ayahnya Azar, atattakhidhu asnaman, apakah engkau menjadikan patung-patung sebagai Tuhan? Jadi di situ disebutkan bahwa Azar itu menyembah patung, bahkan beulah patung, bejual patung. Jadi produsennya selagi menyembah seorang beulah kan dijual pulang, itu Azar. Tetapi kalau di dalam menurut ahli-ahli sejarah seperti Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, itu bahwa abah daripada Nabi Ibrahim itu ngarannya Tarikh. Lain yang lah. Jadi ujar, dan beberapa orang ahli tafsir kata ahli tarikh, ahli sejarah, ahli tafsir, abah daripada Nabi Ibrahim itu ngarannya Tarikh. Nah lalu ujar ulama, ketika ada dua riwayat tadi di Qur'annya, maka itu aja di Qur'an nang bujur itu salah, kadanya nang bahapal, pangsidan ada dasarnya. Cuma kita nang kada paham. Lalu ujar ulama, boleh jadi, ini sebahagian pendapat, boleh jadi bahwa tarikh itu mempunyai dua ngaran. Azar itu gelar, ngaran aslinya tarikh. Ujar kayak itu tuh boleh jadi, itu satu pendapat tadi. Kenapa? Maka ada dua versi tentang ngaran abah Nabi Ibrahim. Tetapi ada satu versi yang lain bahwa abah sidin nang sebenarnya itu adalah tarikh. Lalu tarikh itu meninggal, lalu dikawini mama sidin itu oleh Azar. Jadi Azar itu abah tiri. Bahkan ada nang menyebut Azar itu adalah mama Rina asalnya, ading oleh tarikh tadi. Lalu sesudah nang kakak mati, maka bini ading ini ipar ini dikawini. Lalu Azar, dan itulah nang menyembah patung. Adapun tarikh tadi orang beriman, orang Islam. Dan riwayat nang ini rasanya nang lebih cocok secara hati kita aja, pang kata kawajo kita membuktikan nang mana nang bujur, nang mana nang kada. Cuma kenapa maka kita lebih cenderung kepada pendapat nang kedua ini, bahwa abah Nabi Ibrahim itu nang bujur abah kandung itu bukan Azar penyembah patung. Karena sebenarnya kita perasaan kita bahwasanya Nabi Ibrahim kemudian sampai ke bawah, sampai kepada Nabi Ismail itu berataan orang beriman, abah sidin pulang ke atas sampai Nabi Adam itu orang beriman, kada ada orang yang menyembah patung. Kenapa? Karena di dalam tulang belakang mereka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikandung. Jadi Nabi itu kada pernah berada di belakang orang nang, di tulang belakang orang nang menyembah patung, berataan orang beriman mulai Nabi Adam. Kan itu kemuliaan Nabi kita. Jangan sampai ada anggapan Nabi kita tuh pernah di belakang Azar. Jadi Azar menyembah patung, Nabi kita pun tak umpat juga, walaupun hukumnya benar aja, itu rasanya lebih kurang sopan lah, kayak itu kurang adab lawan Rasulullah. Gitu, walaupun penghabisannya benar, napa wallahu a'lam bisawab, kita kada tahu juga nang pastinya. Jangan boleh jadi nang kayak ini, boleh jadi kayak ini, Allah lebih tahu. Cuma ini sekadar pendapat benar aja. Dan kita kata kalau pasti nang ini pasti nang ini salah, kada wallahu a'lam, siapa tahu tadi ya kalau lah. Jadi itu ada dua.
Cuma tadi nang jelas tadi di saat Sidin masih di dalam kandungan, itu raja mau umumkan bahwasanya siapapun anak laki-laki nang lahir di tahun itu bunuh. Karena ini akan membahayakan kerajaan, itu aja akan membahayakan agama. Nang mereka anggap paling benar agama nenek moyang, yaitu nang menyembah patung tadi. Jadinya ada dua macam aja di zaman itu agama manusia, ada nang menyembah patung, ada nang menyembah benda-benda langit. Jadi ada nang menyembah patung itu satu golongan, ada nang menyembah benda-benda langit itu maksudnya ada nang menyembah bintang, menyembah bulan, menyembah matahari gitu. Nah, lalu pada saat itulah keluarga Nabi Ibrahim itu mendapat perintah entah dari mimpi atau diilhamkan oleh Allah, sebagaimana kisah Nabi Musa itu diwahyukan, jadi ilhamkan oleh Allah supaya melemparkan anak Sidin ke mana? Ke Sungai Nil ya kalau lah. Adapun Uitan Nabi Ibrahim itu dapat perintah supaya bersembunyi ke hutan. Nah, jadi disitulah tadi nang mama ini saurangan, jadi berdiam di hutan, ada gua di dalam hutan itu, tinggallah di situ sampai kena lahir. Nah, bahkan diperintah pulang apabila sudah lahir tinggalkan. Karena ini kena curiga orang mana bini ikan, maka ada habar betianan bini dipariksa orang sekalinya kada ada dicari orang enggak. Tetapi amnya sudah berenakan lalu bulik pulang, ketika orang mencari ternyata itu berita nang kada bujur, buktinya nih ada aja orangnya kada betianan padahal hanyar melahirkan. Jadi selamatlah Nabi Ibrahim. Lalu kayak apa keadaan Nabi Ibrahim nang saurangan? Disinilah kehebatan orang beriman bari, yaitu percaya kalau sudah Allah nang menyuruh, walaupun tadi lewat mimpi dan sebagainya, yakin bahwa Allah lah nang akan memelihara. Jadi kayak itu kisah Nabi Ibrahim itu tulak nang mama ke hutan, tadi ada gua masuk di situ, lalu melahirkan, imbas sudah lahir ditinggalkan, lalu disarahkan lawan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah ini sebagaimana perintah pianlah nang kau menjaga akan ini. Lalu ditinggalkan, kada tahu kisah lagi, sampai karena beberapa waktu kemudian sudah damai-damai, kada ada lagi pembunuhan, hanyar dicari di gunung tadi dia di hutan tadi. Sakalinya apa? Sakalinya Nabi Ibrahimnya sudah ganal, sudah bisa berjalan, sudah bisa berpandir. Kayak apa kisahnya? Sakalinya Allah mengutus malaikat untuk memelihara. Jadi bukan hanya dipelihara, diberi makan dan sebagainya, tetapi malah dilajari oleh malaikat tentang akidah, tentang iman. Jadi makanya di dalam Al-Quran itu ada dikisahkan misalnya alladzi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Ya ada kisah nang itu kisahnya aja ketika ditakoni kayak apa nak ikian pian makan salaman di sini, kayak apa pian minum, ujar Nabi Ibrahim nang lagi halus ini, ulun nang memberi makannya Allah, ulun nang memberi minum Allah. Kayak itu aja, dari mananya tahu? Malaikat tadi melajari. Amunnya garing ulun Allah nang mewarasakan, nang mengobati. Walaupun malaikat nang memberi obat tadi jakanun, apakah daun-daunan diberitakan garing waras, cuma dilajari oleh malaikat. Inilah nakai bila ikam waras nih kisahnya berobat tetapi sembuhnya dari Allah. Ini syariat benar aja kayak itu. Atau ini makanan aku nang memberi tapi sebujurnya ini rezeki ikam daripada Allah. Itu pelajaran daripada malaikat nang membimbing, dan ini berarti pelajaran lawan kita nilainya bukan sekadar kisah. Jadi maksudnya tuh karena anak-anak kita didik tuh kayak itu tuh mulai lagi halus tuh dilajari sudah tentang keimanan lawan Allah. Jadi ketika makan terima kasih ma aja pian memasakkan iman benar ini nakai rajaki dari Allah. Mama nih kalaluannya bener aja secara zahir, mama tukang masakakan, abah tukang tukarakan bahannya, tetapi masing-masing kita memakan rezeki yang sudah ditentukan oleh Allah. Jadi ingatkan makanya bila makan bacanya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Untung makan apa bacaannya? Alhamdulillahirabbil alamin. Misal maka kayak itu pelajaran keimanan ngarannya gasan anak-anak. Sehingga tahu tadi ketika garing tadi lalu makan obat lalu waras, hebat bener lah obatnya ini. Kada nakai obat ini ngarannya usaha ikhtiar bener aja, Allah nang menyembuhkan kayak itu mulai lagi halus dipandiri Allah diingatkan. Ini pelajarannya tadi, pelajaran Nabi Ibrahim mulai lagi halus dibimbing oleh malaikat. Kayak gitu.
Bahkan kisahnya imba itu Nabi Ibrahim itu kada tinggal lawan Abah Sidin, karena Abah Sidin nang banggaran tarikh itu adalah pegawai kerajaan. Jadi ngalih itu bahanu kalau dipariksa orang ada kakanakan nih siapa umurnya, berarti ini waktu nang dilarang samalam hendak dibunuh, ini berarti diselamatkan supaya aman, maka Nabi Ibrahim itu diharagu oleh nang kakak. Jadi ada kakak Sidin cuma antara nya orang bahari panjang-panjang umur ratusan, 200, 300, 400 tahun itu biasa kayak itu. Jadi antara Nabi Ibrahim lawan nang kakak itu selisihnya jauh kayak itu lah. Nah, jadi kisahnya Nabi Ibrahim itu kada tinggal lawan Abah Sidin tetapi malah tinggal lawan kakak Sidin. Kenapa? Karena kakak itu jauh rumahnya bahkan di luar daripada kerajaan Babilonia. Jadi di mana sekarang Nabi Ibrahim itu tinggalnya, lahirnya, tadi berdiamnya Abah Sidin itu di kerajaan ngarannya Babilonia. Babilonia itu kurang lebih Irak Utara. Jadi wah ini di mana garang Babilonia itu di sekitar Irak lah, bahkan arah Irak Utara. Disitulah sekitarnya itu kurang lebih Babilonia ngarannya. Rajanya tadi adalah Raja Namrud. Ada kakaknya oleh Nabi Ibrahim tadi nang Maharagu Sidin, Haran, kalau ada salah ngaran Sidin Haran. Jadinya ada dua dan sanak Nabi Ibrahim itu, ada ngarannya Nahur, kemudian ada Haran. Nahur lawan Haran. Tinggallah Nabi Ibrahim dengan Haran. Nah, Haran ini berisian anak 3 ikong. Nah, ini bagus kayaknya kisahnya. Bibinian 2, lakian sekong. Nang bibinian pertama ngarannya Sarah, nang kedua Milka, nang ketiga Lot. Nah, jadi Lot ini kayaknya jadi nabi, Sarah ini kayaknya jadi bininya Nabi Ibrahim, Milka itu jadi bininya Nahor. Padahal ini bertiga bading nah, ada Haran, kemudian ada Nahor, kemudian ada Ibrahim. Nahar ini berisian anak 3, ada Sarah lawan Milka. Ini Sarah ini dikawinakan lawan Nabi Ibrahim, Milka ini dikawinakan lawan Nahor. Artinya kawin lawan kamanakan bujur. Nah, pemaka itu aja bahari boleh, itu aja sejarahnya sederhana aja. Karena bahari boleh aja mengawini kamanakan. Ada wayah ini kada boleh lagi, haram kita mengawini kamanakan. Nah, kayak itu bahkan kada batal kamanakan ya kalau lah anak nih ulun lalakian, anak bibinian daripada dang sanak ulun kada boleh dikawini, mohrem batal tahayut aja kada batal. Adapun makanya tuh syariat itu bisa aja berbeda-beda di dalam setiap nabi. Artinya antara nabi ini lawan nabi ini belain syariatnya, di sini kada boleh, di sini boleh, di sini dilarang, di sini disuruh, bisa aja terjadi kita. Syariat bisa aja berbeda-beda antara satu nabi dengan yang lain. Tetapi nang kada pernah berbeda itu hakikat, yaitu akidah, mesti sama. Akhlak itu kada berbeda. Nah, jadi di situ jadi kita kada perlu bingung belain-lain. Bahkan Nabi Adam, zaman Nabi Adam anak sama anak dikawinakan. Ya kalau lah kenapa aja waktu itu kada ada lagi orang lain, siapa kawin lawan siapa, kawin lawan tunggul. Dan cuma diatur nang kakak lawan nang ading lawan nang kakak, kan kayak itu kisahnya kan. Dan ada ini tadi di zaman Nabi Ibrahim boleh tadi kawin lawan kamanakan, boleh aja asal jangan anak seorang. Dan kayak itulah karena namanya sudah ganal tadi Nabi Ibrahim dikawinakan lawan Sarah. Dan sementara nang anak saikong dikawinakan lawan ading nang saikong nang bangaran Nahor ngaranna. Dan tinggal nang bujangan saikong nang bangaran Lot. Nah, jadi karena Lot inilah nang mengawani Nabi Ibrahim. Jadi karena Lot lawan Sarah ini berdua bading juga bini Nabi Ibrahim. Jadi ini sekaligus apa ya ini Lot itu tadi kamanakan tetapi sekaligus ipar ya kalau lah kayak itu. Nah, jadi karena makanya sudah Nabi Ibrahim itu kisah Nabi Lot, Ibrahim, Lot dahulu. Hanyar kayaknya kisah Ismail lawan Ishak. Ya kalau lah itu susunannya di kitab kita tuh kayak itu Ibrahim, Lot, Ismail, Ishak. Jadi kisahnya Nabi Ibrahim itu mulai halus sudah dapat bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala melewati malaikat nang Maharagu Sidin. Gitu. Jadi makanya tuh ada kisah nang kayak ada orang bilang Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Itu salah kata-katanya, amun mencari itu belum tak dapat lagi. Nabi Ibrahim itu sudah kenal lawan Allah sejak masih kakanakan, masih bayi, sudah tahu, sudah mulai kawadipan diri, sudah dilajari lawan Allah, jadi tahu benar. Dan adapun kisah Nabi Ibrahim nang ujar mencari Tuhan tadi, itu karena masyarakat tadi dua macam. Ada nang menyembah patung, dipadahakan sidin salah, ini patung maka disambah, inya aja kada bisa
memberi manfaat, memberi mudarat, inya aja tarabah kada bisa berbuat, ya kalau lah maka saurang nang menyembah. Jadi itu apa ngarannya memadahkan kesalahan orang nang menyembah patung. Kayak itulah juga kisah sidin nang lawan bintang bulan matahari tadi memadahkan kesalahan orang nang menyembah bulan bintang matahari. Jadi jangan dipampu inikah ngaran Tuhan, ya kada kayak itu pahamannya tah. Ketika Nabi Ibrahim melihat bintang, hadza rabbi aja. Maksudnya itu istifham ingkari, benar aja inikah ngaran Tuhan, lain nyata benar lain. Dan buktinya ketika tenggelam nyata benar lain Tuhan bisa hilang, bisa timbul. Kada kawa bertahan. Bulan gak itu juga pulang, masa bulan nenek asalnya halus begenal lalu bahalus begitu hilang. Dan bulan dudi hanyar timbul pulang. Matahari kira-kira yang paling hebat ternyata matahari malam kada kau tahan gue tinggalem juga pulang. Berarti kada ada. Dan ini jangan sampai kita nang timbul tinggalem. Ini diulah Tuhan itu pelajaran gesan orang nang menyembah bulan, menyembah bintang, menyembah matahari. Jadi Nabi Ibrahim itu kada sempat kafir. Kalau biasa sempat kafir dulu menyembah patung dulu anu kada. Nabi Ibrahim mulai lagi halus sudah beriman, dibimbing dilajari oleh malaikat. Bahkan Nabi Ibrahim ketika sudah dewasanya, jadi kekanakan tadi sudah dapat bimbingan, ketika dewasa dapat wahyu dari Allah dan diangkat menjadi nabi. Lalu Sidin berdakwah. Dakwahnya tadi ya pemulaan benar terhadap Abah Sidin. Ini nang boleh jadi tadi Abah Tiri atau napa ngarannya memarina nang Bangaran Azhar tadi tah. Cuma bahkannya pernah Sidin lagi halus tadi membawa disuruh oleh nang Abah bejajak berjualan patung. Padahal Sidin kada katuju benar, cuman ngaran kuitannya kada dihirene bilanya nya kayak itulah orang-orang kafir tah. Kada mau lagi memakai logika akal atau kada bapungsi, kayak itulah tanda orang sesat. Nya kada kalau dipandiri lawan akal lagi nya dijawab kasak terus. Amunnya jaka akal pang dipakai, ini cocok aja kada jakanya kayak itu lakas beiman. Jadi ini tanda orang sesat itu akal kada bapungsi secara normal. Adapun orang nang beiman itu akalnya kawa bapungsi dipikirkan iihlah bujurlah. Nah beiman nang bila kayak itu tah. Ada nang orang kafirnya kayak apa? Ini kami salawasan sudah kayak meja, ikam kada usah macam-macam lagi. Kami mulai abah mulai kayak datu kayaknya ikam ini macam-macam langsung kayak saja tak kada pernah berpikir. Pada aja didangarakan panbir Nabi Ibrahim, coba pikirakan biar Nabi Ibrahim. Inya nih ada lalat hinggap jaka kayak itu di hidungnya inya kata kau mau usir. Maka kita minta salamatakan lawan inya lah. Nyata rabah tadi tah ditiup angin kah kata kau buat, maka kita minta tolong lawan inya lah. Mulai di dunia aja nya kata kau menolong, apalagi sampai ke akhirat. Siapa nang kau menolong nang maulah kita nih, nang maulah langit bumi. Dan itu kan masuk akal, jangan berpikir. Cuma nya kada berpikir tadi langsung sarek saja. Amunnya kami kada beriman apa aja? Amunnya kada beriman kayaknya dimasukkan Allah ke neraka. Nya ada beisian di akhirat itu dua macam, surga neraka. Orang nang beriman, orang nang bertakwa surga. Orang nang kada beriman neraka. Tetapi malah penghabisannya ikan dahulu nang masuk neraka. Ya nang kisah Nabi Ibrahim hendak dibakarnya tak. Jadinya kada pernah berpikir aku kan bisa aja bolah neraka, ujarnya Raja Namrus mereka itu kayak nanti. Jadi Nabi Ibrahim ini tapaksa Nabi Ibrahim apa tadi berjualan patung disuruh abah bang. Jadi liwar indahnya satu jualannya maka bilanya berjualan patung sama menolongi orang nang menyembah berhala. Jadi dia ketika Nabi Ibrahim berjualan tuh kuriak-kuriak sedang menjajakan patung. Siapa hendak nukar nang kada memberi manfaat dan kada memberi mudarat. Maka itu sedang promosinya tuh. Ini kata kawan apa-apa rabah tadi kata kau berbuat seorang lalat hinggapnya kata kau mau usir. Siapa hendak menukar nagasan disambah. Bangaling-alih juga sabujurannya kayak itu tuh promosinya sehingga mulai beisukan sampai kamarian kada payu sabuti-buting sing aja sidin aja kayak itu tah. Jadi bila terpaksa tulak tadi cuma promosinya anggaran kada payu, jadi ada berjualan supaya jangan payu kayak ini caranya. Kayak itulah kan hendak berjualan supaya kada payu. Siapa hendak nukar wadainya luar kada nyamannya aku nang mau lagi kada tamakan kayak itu. Lalu tadi di sini tadi telah mulai kisah Mama Sidin tadi telah luar biasa itu. Ini juga wanita-wanita hebat kalau ulun hendak mengisahkan dulu di sini nang dapat perintah tadi anak ikam
supaya melahirakan di guha tadi imba itu tinggalkan, itu perintah dari Allah itulah. Cuma kada tahu tuh atau meliwat mimpi kah atau nang laki kah atau ada orang soleh nang malam, cuma dilaksanakan tadi. Cuman apa di sini pelajarannya tah? Pelajarannya itulah inilah wanita-wanita hebat nang akan melahirkan anak-anak nang hebat. Nah itu dahulu tuh pelajarannya tah. Nah kayak apa tadi? Bila inya sudah disuruh Allah, itu mantap hati, walaupun mungkin bayangakan bibinian hanya melahirkan, lalu kita disuruh meninggalkan anak. Purun kada berat kala, tetapi bila sudah gesan kebaikan perintah Allah siap. Nah ulun mandaki nang ini nang sebenarnya pelajaran pentingnya dulu tah. Sebagaimana tadi ibu Nabi Musa, nah disuruh oleh Allah buat itu anak ikam nah di baskom larutakan di sungai. Kaina aku nang memelihara ujar Allah. Kan hakun purun kan ulun kada orang cuma bayangakan aja seandainya kita kayak itu tah puruna membuat anak kan dalam wadah tah buat ke sungai jat misalnya peraya kalau lah aku kada purun dan kebanyakan kita nih mungkin gak itu, tetapi sebenarnya itulah nang hebat-hebat tah. Atau kayak kisah Siti Hajar misalnya tah ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim berduaan di padang tandus nang kada ada apa-apa, pohon kada ada, rumah makinnya manusia kada ada, dan banyu kada ada. Nah, ya tuh dilihatkan berucap tuh lawan Nabi Ibrahim, wahai Nabi Ibrahim ya. Ini pian kanang bakal hendak kayaknya membuang kami di sini atau ini perintah Allah kah? Ujar Nabi Ibrahim ini perintah Allah. Amun kayak itu zamannya perintah Allah, ayo hati-hati yang taruh sak tinggalkan kami. Kami yakin Allah Taala akan menjaga. Nah ini memang hebat-hebat bibinian maksud ulun tadi tah. Orang-orang nang wani nang kakak itu kuat tawakalnya lawan Allah, berani menghadapi hidup dan siap terpisah lawan anak tadi tah. Inilah nang akan menghasilkan kayaknya orang-orang besar. Apa garang pelajarannya nang kawa kita ambil ta. Sebagaimana misalnya anak-anak kita itu kadang-kadang hendak sekolah, hendak kemana, witan, mengadang terpisah terutama mamanya. Kita nih dapat pelajaran kalau itu harus siap kayak itu tak amun hendak melahirkan orang-orang besar. Ada bapak anaknya walaupun bilang kehabisannya menangis juga bang, cuma tahani aja dulu, jangan kelihatan kuat tegar di hadapan kekanakan kayaknya sudah bulik, ayo ke kamar hendak menangis lebih ya kalau lah. Nah, cuma ini orang-orang hebat tuh kayak itu itulah karena menghasilkan anak-anak nang alim, anak-anak nang hebat tadi. Diatar lagi halus kemana misalnya sekolah tadi tuh pilih sekolah nang baik-baik. Nah hakun tapi sah. Ini malah nang lama tadi kadang-kadang nang banyak tuh abahnya nang tahan mamanya nang kadang kebanyakan. Cuma insya Allah di sini bibit mamanya nang tahan abahnya nang jelek-jelek. Supaya orang-orang hebat tadi harus kayak itu makalan. Jadi makanya jangan di awal tadi orang-orang nang hebat itu kada lepas daripada pengaruh bibinian nang hebat di belakang. Nah, nang kuat-kuat tadi. Jadi contohnya mamanya Nabi Ibrahim, contohnya mamanya Nabi Musa, contohnya mamanya Nabi Isa, contohnya mamanya Siti Maryam, contohnya saling banyakan contohnya Siti Hajar, mama daripada Nabi Ismail. Saling banyakan kisah-kisah itu orang-orang hebat di balik daripada perempuan-perempuan hebat di balik orang-orang hebat. Contohnya Siti Khadijah. Ya Allah, contohnya Siti Aminah, mamanya Nabi kita. Nang membawa ke Madinah ya Allah ini nak kuburan Abah sampai Siti meninggal di tengah jalan ya Allah supaya tahu. Nah ini keluarga Abah Hikam ini tadi dibawa berjalanan jauh Makkah Madinah bahari nang 400 sampai 500 km kan dibawa itu anak umur 6 tahun kan supaya tahu ini zuriat ikan di sini. Itu biasanya karena kula Nabi itu kan banyak di Madinah. Mudah-mudahan bibinian kita ini pulang hebat-hebat kayak orang bahari. Tujuan belajarnya kayak itu untuk memberi semangat, kadang sekadar berkisah untuk berkisah habis kada dan supaya menambah semangat kita. Kisah-kisah ini ujar Allah Taala aku sebutkan untuk linusab bitabihi fuadak wa kullan naqussu alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fuadak. Itu di Quran. Wa kullan seluruhnya aku kisahkan daripada kisah-kisah Rasul nang di dalam Al-Quran itu manusabbitu bihi fuadak supaya menguatkan hati engkau di dalam perjuangan. Ya karena kita belajar lalu kita mantap aku harus kayak ini juga, aku harus kayak ini juga. Enggak itu jadi baik lalakian ataupun bibinian itu kawa kita mengambil pelajaran-pelajarannya.
Nah, jadi salah satu pelajaran di sini tadi itu siap kita untuk walau terpisah lawan anak demi kesuksesan keberhasilan anak, demi melaksanakan suruhan Allah. Anak tadi, dan jangan dibedakan lagi anak bibinian, anak lalakian, barataan disuruh menuntut ilmu. Jadi masalah sekolah kadang iya anak lalakian aja nang sekolah, anak bibinian kada usah. Itu bahari zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu bibinian kada usah bibinian kada perlu pintar ya. Kalau lah perintah, coba lihat ya perintah Nabi kita napa, perintah Allah napa nang menyuruh disuruh mengaji bibinian lalakian aja atau barataan bibinian lalakian ka barataan. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin, itu ujar ulama, wa muslimatin itu maksudnya lawan bibinian kada nang lalakian aja pang, walau di dalam hadisnya wa muslimin, tetapi wa muslimatin itu tambahannya napa, artinya bibinian masuk aja sudah di situ. Kenapa aja maka kada disebut wa muslimatin langsung oleh Nabi? Karena memang untuk bibinian itu sebenarnya ada perbedaan, ada pilihan. Pilihan pertama, kalau misalnya abah, ini misal abah aja dulu tah, baisian anak bibinian itu ada dua pilihan, boleh anak itu dilajari seorang, itu pilihan pertama. Jadi kada usah hanya mengaji ke mana-mana, tapi syaratnya abah melajari, bila inya kada sanggup hanyar di durung ka lain, disuruh belajar bahasa kita disakulahkan. Itu pilihan. Kayak itu juga yang kedua, seorang suami boleh aja kada memberiakan bininya mengaji. Ini kalau ada kena, kamu kada usah mengaji manya aja, kamu di rumah aja boleh, tetapi syaratnya dilajari bujur-bujur, amun sanggup. Bahano kada talajari di rumah, nah ini kada boleh. Ini wajib abahnya apa mengaji ini wajib perintah Allah. Buat tantangan tapi ma'asih lawan laki wajib juga, wajib amun kada melanggar hukum Allah. Amun nang laki kada memberiakan sembahyang, kada memberikan puasa misalnya, nih itu kada boleh dituruti, termasuk kada memberiakan mengaji. Nah itu melanggar hukum Allah. Mana harapnya laki lawan Allah Taala. Amun sudah nang kain entah sama wajib. Balain menang kada wajib juga. Nah, jadi nang kedua tadi punya kada sanggup nang lagi melajari disuruh, bahkan bukan hanya memberiakan maizinam tapi perintah. Apalagi seorang gini wajib juga mengaji, berdua lah mengaji ya kalau kan gitu. Nah, jadi ini sedikit tadi kisah Nabi Ibrahim alaihissalam mulai mama Sidin sudah hebat. Dapat bimbingan Nabi Ibrahim mulai lagi halus. Lalu akhirnya dewasanya Sidin diperintah oleh Allah Ta'ala untuk berdakwah. Dakwahnya tadi kepada orang-orang kafir. Nang berkuasa orang kafir berkuasa, yaitu Raja Namrus. Nang barataan waktu itu menyembah patung. Jadi patung itulah nang luar biasa, sampai ada beisian tempat ibadah lah kayak itulah. Apakah ngarnya gereja kan, apakah nang di situ saling banyakan hibak patung. Macam-macam ngaran patungnya, bahkan ada nang panggenalnya. Ada di dalam Al-Qur'an itulah dikisahkan. Nah, itu biasa dibahas oleh ulama tentang Nabi Ibrahim itu. Ada Nabi Ibrahim itu nang seakan-akan berdusta, seakan-akan bakaramput. Tetapi kada boleh kita meyakini bahwa Nabi Ibrahim bakaramput, karena sifat daripada Nabi itu benar, siddiq, amanah, tablik, papanah, mesti benar. Jadi kada mungkin ada Nabi nang pangaramput. Cuma lalu ada kisah nang kalihatan pangaramput tapi kada, itu kisah Nabi Ibrahim. Jadi perlu kita memahami dahulu nih lah kisah Nabi Ibrahim nih. Kesimpulannya jangan sampai meyakini bahwa Nabi Ibrahim berdusta, bakaramput. Jadi kan kayak apa aja kisahnya, kalihatannya aja berdusta tapi kada. Nah itu makalahan tuh. Jadi itu sebenarnya bukan dusta. Kan kayak itu aja. Ada 3 peristiwa. Nah, nang di dalam Al-Qur'an ketiganya dikisahkan di dalam Al-Qur'an. Pertama, perkataan Nabi Ibrahim, ini sakim. Ini sakim artinya aku garing. Sakim artinya garing. Padahal kada garing, itu sabuteng. Kemudian nang kedua, fa'alahu kabiruhum hadza, yang memperbuatnya nang panggonalnya ini. Nah, maksudnya ketika hancur patung-patung tadi tak tinggal saikong, takuni orang siapa wahai Ibrahim ini nang hancur tuh nang panggonalnya tah. Padahal Nabi Ibrahim. Nah, ini 2 kena kayak bakar ramput juga ya Allah. Nang ketiga, ketika ditakuni oleh Raja Mesir, siapa bibinian ini? Maksudnya Siti Sarah. Ujar Nabi Ibrahim, ini adalah saudari perempuanku.
hadhihi ukhti, ini saudari perempuanku, padahal bini. Nah, jadi di situ ada 3 kali nang salasu kisbat artinya 3 kali berdusta. Tetapi jangan dipaham berdusta bujuran nang lalawanan daripada sidik, mustahil nabi-nabi berdusta. Itu aja dulu pahaman kita tuh. Kayak apa itu pahamannya? Nah, itu macam-macam lah kaina ulama apa ngarannya mentafsirakan tuh bahwa itu kada dusta. Nah, cuma yang penting tadi sebutin aja dulu hendak ulun sampaikan. Yaitu bahwa Nabi Ibrahim kada berdusta. Sebagai contoh tadi misalnya, ini kisahnya kene. Nabi Ibrahim itu dibawai oleh kakawanan sedang lah orang di zaman itu. Kita hari ini berkumpulan di lapangan, ada acara lawan Raja Namrus, diundang berataan. Nah, acara apa hari besar jaka kayak kita 17 Agustus. Tapi tambahannya di situ menyembah patung lawan macam-macam tadi itu karena syukuran mereka menyembah patung, Bang. Nah, Nabi Ibrahim pada hendak umpat karena tahu ngale saurang orang disuruh sujud lawan patung, saurang kada sujud katahuan orang. Anda sujud tapi ada boleh. Nah, jadi mesti menghindar daulah. Disitulah Nabi Ibrahim bepada ini sakim, aku garing, aku kada kawa umpat, aku garing. Nah, itu. Lalu ujar ulama kayak apa itu aja padahal kada garing tadi, maka bepada garing berarti berdusta. Garing itu ada 2 macam, bisa garing awak, bisa garing hati. Kayak itu aja memahamnya, itu misal supaya tadi kita jangan memadahkan Nabi Ibrahim bakar ampot. Kayak itu aja itu ulama apa ngarannya mencariakan jalannya tuh supaya kita jangan salah akidah. Itu nang penting tadi. Nang garing itu 2 macam, garing awak, garing hati. Jadi berarti ketika Nabi Ibrahim bepada aku garing, maksudnya garing apa nah? Garing hati kada nyaman melihat nang kakak ini nang luput ini nah. Amun aku nih tulak tadi kada menyembah orang sujud, seorang tetap berdirian mesti disariki orang. Apa jalan makanya kan berarti kada hakon menyembah Tuhan kami cagar. Panjang masalahnya supaya nyaman bahwa pura-pura hampir sujud juga ya kada boleh. Nah, kayak itu. Jadi mencari jalan itulah bepada ini sakit. Nah, kemudian yang kedua, imbah orang tulakan tadi seorang garing berabah sekalinya banyak orang tulakan kadadaan lagi berkuat. Imbah sudah berkuatnya kada garing, Bang. Malah mengambil kapak. Imbah mengambil kapak tulak tadinya di lapangan, Bang, orang bakompol tulak ka tempat ibadahnya dihancur patung berataan. Tak tinggal saikong tadi, lalu kapaknya tadi ditali dikalongakan di nang saikong tadi. Jadi nang ini tatap pada hancur, nang lain hancuran, nang saikong ini ranai. Tapi ada kapak di gulu. Jadi ketika orang-orang bulik itu langsung hendak menyembah Tuhan patungnya tadi, melihat patungnya kacau balau di sini berhamburan berantakan. Lalu galu orang siapa jurusan nang menghancur ini apa mereka ini? Kada tahu aja nasi kok aku kada tahu kita beratan tulak. Lalu ada yang tahu siapa ada tadi nang kada tulak ku bawa kada hakunnya garing. Nah kita takunakan lawan nang ini. Nah kayak itu tak iya nang Nabi Ibrahim dipanggil orang ikia orang Ibrahim ikam saurangan nang kada tulak, nang lain tulak beratan nah apa maka hancur. Siapa nang hancur? Tuh aja Nabi Ibrahim nang panggenalnya. Coba lihat ya, apanya ngarannya kapaknya masih ada atau di gulunya atau kapaknya. Itu pindah kayak bakar ampot pulang kada. Jadi ujar ulama kayak pakeran cara supaya kita tuh jangan meyakini Nabi Ibrahim bakar ampot. Nabi Ibrahim sekadar menunjuk bener aja tuh nang panggenalnya kayak itu tuh bukan memadahakan ini nang mahancur kayak kata fa'alahu nang memperbuatnya ada kayak itu aja tuh kabiru mata nang panggenalnya ini cuma kata kepadahkan siapa nang memperbuat walaupun orang kada ragu-ragu lagi nyata benar ikam mah sudah siapa lagi anfah objeknya tuh kayak itu. Cuma Nabi Ibrahim tadi memadahkan kayak itu lalu ada nang bujab jurang kada mungkin nang ganal ini hancur nang halus inya kata kau bergerak kayak apa hendak mahancur. Coba lihat inya ranai benar itu mesti ada nang manggantung tuh kada mungkin inya memasang kagul mesti ada nang manggantongnya kadanya mungkin kawan. Lalu jar Nabi Ibrahim coba pikirkan inya seorang kata kau bergerak inya kata kau maka disambah lah. Ini nang hendak disampaikan Nabi Ibrahim tuh di situ supaya orang sadar. Cuma tadinya ngaran orang sasak tadi kada ditarimanya lagi ini pokoknya ikam sudah lalu dibawa kepada Raja Namrus. Lalu terjadi perdebatan lawan Raja Namrus tadi artinya disidang lah langsung oleh rajanya nang manjidangna dipadahkan apa ikan maka kayaknya bapak dai ulun langsung disitulah Nabi Ibrahim nang belak-belakan jelas-jelas mengaku orang beriman bahkan membawai supaya Raja Namrus beriman kepada Allah tadi. Itu ada di dalam Al-Quran di antara kisahnya disebutkan Raja Namrus bertakon Tuhan ikam itu siapa gerang?
Ujar Nabi Ibrahim, Tuhan itulah, Allah itulah nang menghidupakan kita, nang mematiakan kita. Ujar Namrus, aku kan bisa bayar menghidupakan mematiakan, berarti aku ini Tuhan juga. Lalu dipanggilnya 2 orang budak. Panggilkan 2 orang budak, bawakan ke sini. Lalu dipanggil budak, bunuh nang ini, ujarnya lawan tentaranya, langsung dibunuh orang mati. Nah ini ujarnya ku mati akan mati. Nah ini lapas, suruh bebulik pulang. Ambilnya ku hidup akan hidup, ku mati akan mati. Gampang masalah hidup akan memati akan nanti. Ujar Nabi Ibrahim ini kata kalau dipandiri kayak itu lain cara berpikirnya, akalnya nah, lalu Nabi Ibrahim mencari jalan lain. Ujar Nabi Ibrahim, Allah Ta'ala itu menerbitkan matahari di sebelah timur, menenggelamkan matahari di sebelah barat. Dan kalau pian Tuhan juga coba pang mulai isok kena terbitakan sebelah barat, tenggelamakan sebelah timur. Dan hanyar sunyi kada kawa menjawab lagi Raja Namrus kada kalah. Dan tetapinya nangaran kalah nangga itu tatap baik kada maase juga. Dan sampai di antaranya tadi. Nah pagarang amunnya aku kada percaya, amunnya aku kada beriman gitu. Lalu dipadahkan bila inya beriman maka kaina masuk ke surga, bila kada beriman dibuat Allah ke dalam neraka kekal selama-lamanya. Nah, jadi kami mun kada beriman masuk neraka lah. Ya aja Nabi Ibrahim kaina Allah Taala. Nah di sini sarik benernya. Jadi jauh aturannya mah asik beriman cuma kada. Ikam ini memadahkan kami masuk neraka. Nah. Sudah ujar nang lain kita inya hajat badulu kita benam. Nah itulah kisah Nabi Ibrahim dibakar di dalam api. Nah, jadi artinya ikam ini memadahkan kami masuk neraka dibanam oleh Allah. Ikam ini nang cagar kami banam badulu. Nah, lalu disiapakanlah tadi napa kayu bakar nang saling banyakan. Kayak gunung dia tuyukannya dah. Kayu bakarnya tuh jadi kayak majelis kita nih tinggi lagi kayak itu nah, tuyukannya saling banyakan kayunya. Nah, lalu dibakar di tengah lapangan nang saling luasan tadi tah. Itu beparak aja kada ada nang kawanya lagi. Nah, kita kada kawa membayangkan kayak apa rasa panasnya kayak itu. Aman kita biasa betimbun aja tuh ya kalau lah. Timbun aja tuh panas benar. Nang bakas napa ngarannya ndeyang kararas macam-macam nih sampah. Kayak apa menang kayak gunung itu 100 meter bisa masih panas lagi tah. Nah, kayak itulah kisahnya. Jadi ketika sudah barau lalu dipadahkan silakan ujar Raja Namrus lemparkan Ibrahim ke dalamnya. Ada denang kawannya padahal ini dikarot sudah Nabi Ibrahim ini dipasong dililit lawan tali nang pisit tangan dikarot batis dikarot awak dikarot lawan tali. No tantara nang genal-genal lempar Ibrahim kada kawa malempar kasih itu saling jauhan beparak panas hendak malemparakan kada gancang. Nah jadi kata kawan nah disitulah bungulnya raja tuh aturnya diendak bedahulu hanyar dibanam ya kalau lah. Ini akalnya tuh tak tutup tadi tah. Amun sudah barau hanya hendak kita anu kayak apa kita mah andak kasih tuh kayak apa. Kayak itu saling panasan. Cuma jadinya bingung juga nih pada saat bingung itulah datang iblis menyerupa orang tuha. Jadi tuha betungpat bejenggut. Kayak orang nang bijaksana. Kayak orang nang pemikir ya, orang nang pintar kayak kata, model kayak profesor, apa modelnya. Lalu datang beparak, ujar iblis ada masalah apa ini? Ini nak kami kita salah tadi, tabanam berdahulu, tabakar berdahulu, Ibrahimnya belum dibuat. Nah ujar iblis, aku melajarin, aku mau ulahkan alat untuk melontarkan manusia dari jarak jauh. Lalu diulahkan kayak kakatikan tapi saling kenalan. Ketapel ngarannya yang Allah. Kada tahu tuh ucus napakah atau anunya tah. Ucus tatom. Kada tahu pokoknya ditarik kayak itu tadi aman menarik kawah juga banyak orang 100 kalau menarik ya kalau lah. Nabi Ibrahim ini diulah jadi paluntarannya jadi batunya tah. Dan pulang itu ahlinya tah iblis tah. Inya mau kor tarik sampai di sini arahakan ke sini itu kayaknya gugurnya pas itu sampai matematikanya apanya ngarannya tuh hitungan handasah ngarannya kalau orang Arab tah. Ilmu ukurnya tah itu sampai kayak itu tuh jadi ini ganalnya kayak ini jaraknya di sini tarik sampai di sini lapasakan jadi kada langsung ke api itu kada itu naik ke atas kayaknya sampai sekian tinggi gugur itu pas di tengah-tengah. Kayak itu kisahnya tah. Dan pas itu besar bujurnya sekalinya iblis tuh ahli matematika. Nah ini hanya tahu piannya kalau lah ahli ilmu ukur ngarannya tuh jadi pantas kalau tambahan gelarnya insinyur. Jadi insinyur iblis.
Nah kayak itulah tadi Nabi Ibrahim diluntarakan sementara sidin terikat lawan tali seawakan kata kau bergerak apa. Pada saat di atas tadi tuh Allah memanggil malaikat Jibril. Ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, datangi itu nah Ibrahim. Antakune apa nang diperluakannya. Itu aja malaikat berataan bersiap-siap sudah. Artinya ujarna ini kalau aku nang diperluakan, aku siap. Ujarna ini kalau aku diperluakan. Itu malaikat hujan saja tah. Malaikat nama hujan tuh sudah menyiapkan banyu saling banyakan. Pokoknya asal tak ucap aja aku perlu pajahi, itu langsung ditumpahnya. Langsung pajah. Jadi berataan siap. Lalu malaikat Jibril dengan kecepatan luar biasa mendatangi, wahai Ibrahim, aku ini diutus Allah Ta'ala siap untuk menolong ikam. Ikam hendak apa? Ikam parlokah pertolongan. Nah di sini kehebatan Nabi Ibrahim jawab pulang. Nah ujar Nabi Ibrahim, amun lawan ikam aku kada parlo apa-apa. Jadi ayo bebulik, aku cuma parlo lawan Allah Ta'ala aja. Kayak itu ini kekuatan iman Nabi Ibrahim. Itu aja karena Nabi Ibrahim itu rajin membaca hasbiyallah, aku cukup dengan Allah Ta'ala aja, atau hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu maksudnya aku nih cuma parlo lawan Allah, aku kada parlo lawan nang lain. Karena itu menguatakan hati kita, walau kelihatannya kita parlo nang lain, hakikatnya karena lawan Allah Ta'ala juga. Ini sekadar syariat benar aja. Itu anang ini tadi secara syariat pun Nabi Ibrahim kada hendak aku lawan Allah Ta'ala aja, kada parlo. Sampai ujar malaikat Jibril ujar kaita amun ikam ne parlo lawan Allah Ta'ala sini nah padahal kan lawan aku kain aku menyampaikan sampat aja lagi nya malaikat bang. Padahal itu sudah tarabang nih beberapa detik aja dalam hitungan detik, cuma ini masalah waktu itu. Nah pengaruhnya relatif benernya di sisi Allah tuh kada jadi masalah, itu bisa aja parasa orang beberapa detik, di sisi lain itu bagi Allah itu mungkin lawas. Jadi masalah urusan nang panjang itu bisa aja jadi handap, nang handap jadi panjang. Seperti Isra Mi'raj Nabi kita itu saling banyak kan peristiwanya, itu cuma beberapa detik atau mungkin kada sampai semenit. Di dalam pandangan manusia tuh. Jadi kayak itulah tadi kita kada perlu bingung tuh kayak apa sampat lah memandiri gitu nyalain kisahnya malaikat lawan Allah Ta'ala. Jadi makanya tadi ikam hendak apa wahai Ibrahim, padahal sambil gugur aja nah. Aku kada perlu apa-apa aja Nabi Ibrahim, aku memang perlu lawan Allah, tapi lawan ikam kada. Ayo silahkan bulikan malaikat-malaikat yang lain yang sudah bersiap-siap suruh berjauh. Ujar malaikat Jibril, amun ikam kada parlo lawan kami, parlo lawan Allah lah kasih nah bepadah napa karena aku memadahkan lawan Allah. Sampat saja. Kemandak napa? Padahal kan lawan aku karena aku menyampaikan lawan Allah. Ujar Nabi Ibrahim napa? Kalau lawan Allah kada usah bepasan, hanya tahu aja langsung. Aku kau aja langsung kada sarana bepasan. Ujar malaikat pulang, amun kayak itu aja, ayo langsung nah pinta tanpa lu belum gugur lagi. Napa ikan anak napa? Napa ujar Nabi Ibrahim pulang, kalau Allah Ta'ala inya lebih tahu daripada aku napa nang terbaik untuk saat ini. Biarkan Allah nang memilih, aku kada hendak memilih napa apa. Itu tuh pasrahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Bebaya tuntung itulah mendekati sudah sampai ke api. Ujar Allah Ta'ala berfirman kepada api. Jadi api dipandiri oleh Allah Ta'ala. Qulna berkata kami, berfirman kami kepada siapa? Kepada api. Ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah dingin dan menyelamatkan atas Nabi Ibrahim. Itu bagus dia bacaan kalau pian loyoh. Nah, kalau tajapai napakah? Panci tadi ingat belapik tajapai kapanasan terus langsung atau tekana apa tajapai ape. Itu bacaan qulna ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Tiap. Itu bacaan masing-masing aja baca saurang lah, jangan dibawa ke rumah ulun tiupakan guru jangan. Baca saurang aja. Qulna ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Tatapai loyo jangan mudah tak kurang sakitnya barang, talakas warasnya barang. Ya kalau lah kayak itu cuma itu sekadar tabaruk bener aja tak bacaan kisah Nabi Ibrahim tadi. Nabi Ibrahim itu ujar Allah tadi dua macam sebujurnya itu perintah Allah kepada api. Pertama ya narukuni, wahai api jadilah bardan, pertama dingin. Yang kedua wasalaman dan menyelamatkan. Jadi bukan hanya sekadar dingin tetapi menyelamatkan. Nah pagarang maka bertambah karena dingin pun bisa mencelakakan. Pian berbuat di kulkas 2 jam napa habar. Jadi dingin itu bukan menyelamatkan, belum tentu kata. Makanya ujar ulama seandainya ujar Allah ya narukuni bardan, bebaya masuk Nabi Ibrahim langsung mati baku jadi es.
Kan jadi makanya ujar Allah bardan wasalaman, selain dingin selamat pulang. Kan jadi dingin nang selamat, model kayak kita masuk kamar ruangan nang AC, kan mantok humap malah nyaman jadinya, tapi selamat sehat. Kan mantok tapaloh tadi sekarang nyaman sejok. Nah kayak itulah nang dirasakan oleh Nabi Ibrahim. Nang terbakar napa? Hanya tali-tali nang mengikat Nabi Ibrahim mandah berataan. Nabi Ibrahimnya malah kadinginan. Nah aja Nabi Ibrahim kayak itu dingin tapi kada mati tadi. Selamat itu arti bardan wasalaman ala Ibrahim. Lalu ibunya sudah sampai itu berenai aja Nabi Ibrahim tuh. Itu ujar Nabi Ibrahim tuh terasa kayak berada di dalam sebuah kebun. Rami benar sedikit melihat pemandangan macam-macam di dalam situ tuh hiburannya. Jadi kada tahu lagi rana yang Nabi Ibrahim gitu. Penonton maka terbang berupa ribu penonton nenek melihat kayak itu. Kan sampai akhirnya apinya pajah, lalu berdirilah Nabi Ibrahim di tengah habu sambil mengipikakan habu. Nah, Nabi Ibrahim, nah jaka kayak itu namanya puih habu di awak, dan kadada terbakar sama sekali. Disitulah saling banyakkan orang beriman. Ada yang menyebutkan sampai 12.000 hari itu orang mengucap 2 kalimat syahadat. Dan Raja Namrud pun kada kawan apa-apa lagi, kada kawan babunyi. Cuma tinggalnya kayak itulah sudah orang nang kada dapat hidayah daripada Allah Ta'ala, kada pernah dapat hidayah. Artinya siapa nang ditunjuki itulah nang beriman, nang kada ditunjuki dengan alasan macam-macam gengsi lah, supan lah, macam-macam takaburnya, sombongnya, itulah nang maulahnya kada beriman. Tetapi sesudah itu Nabi Ibrahim memang selamat, tetapi tetap sadar sudah bahwa ini kada batahan apa ngarannya, kada ada membawa kebaikan, kada hakon dari beriman. Dan maka kisahnya Nabi Ibrahim itu diperintah oleh Allah untuk meninggalkan negeri Babilonia. Lalu ditinggalkan menuju negeri Mesir. Jadi dari Irak menuju Mesir. Kini kan hendak melihat kok, cari aja kayaknya peta atlas ya, kalau lah mulai di sini berarti sampai ke sini. Anta lalui aja beberapa negara, atau lalui negara Syria, lalui negara Palestina, menuju barang sampai ke Mesir. Nah inilah kisah tadi Nabi Ibrahim itu ada dapat berita. Cuma beritanya lah hati-hati juga, perlu disaring juga kadang-kadang hoax ya kalau lah. Di antaranya disuruh tadi ke Mesir tulak, cuma kayaknya di tengah jalan antara siapa kak bepandir jaka kita singgah di warung di manakah ada orang tapandir, ujar orang hati-hatilah. Lawan Nabi Ibrahim tuh, Raja Mesir bila melihat bini orang nang langkar mesti diambilnya. Jadi ini orang aku mana nasihati benar Jepang ini kan bini kam ini bagus rupa katanya, hati-hati di masyarakat bila ketahuan raja kayaknya diambilnya. Gitu. Nya aneh raja ini mempunyai penyakit katanya, penyakit jiwa. Bila nya melihat bini orang hendak bila nya kada bini orang biar langkar kayak punya kada kepingin ujar dah. Jadi bapak aja bila nya langkar kalau balaki bapak aku balu kada hendaknya. Atau bujang kada hendak ujar, cuma berita ini kada tentu bujur juga tadi tuh habar orang. Jadi di sini pulang bahayanya tuh jangan terlalu percaya lawan habar orang. Itu kisahnya kayak itu kisah Nabi Ibrahim tadi ketika sampai ke Mesir itu ada tentara betakon, artinya napa ikam datang ke sini ya aku hendak umpat berdiamlah di Mesir ini. Ini siapa? Nah ini Ading. Nah ini tadi kisah nang kayak bakar rampot tadi ini Ading saudara perempuanku. Lalu belapor dahulu lawan raja. Ujar raja, mau nyading di sana aku aja. Nah sekalinya raja berarti berita tadi kada bujur, sangkan bilanya ading malah orang kada hendak. Amun pada bini malah diambil sekalinya kada ujar raja. Amun nyading sudah sini ambil di sana aku aja nyaw. Ini kan dipadahkan oleh tantarannya. Ada orang datang ngarannya Ibrahim hendak buat berdiam pada bapak silakan. Hanya ada bibinian langkar benar. Dan adingnya bujang. Nah itu jadi bawa ke sini nang ading di sana aku. Disitulah tapisah Nabi Ibrahim lawan Siti Sarah ini gara-gara salah seorang juga bapandir data. Walaupun itu bakal ramput lah Nabi Ibrahim. Ading itu ada dua. Nah ini pulang boleh jujur ulama supaya jangan memadahan Nabi Ibrahim. Saudara itu bisa saudara sekandung, bisa juga saudara seagama benar aja. Innamal mu'minuna ikhwah, kita orang beriman ini bersaudara. Jadi ini memang bini dari satu sisi cuma kada disambat ini adalah saudaraku, maksudnya saudara di dalam agama karena kami sama-sama orang beriman. Jadi Nabi Ibrahim tuh pahaman sidin kasih tok. Jadi kada badusta, cuma pahaman Raja Mesir. Nang ini tadi berarti saudara kandung, berarti kada mungkin kawin. Jadi aku aja mengawininya, maka diperistri lah oleh Raja Mesir Siti Sarah. Padahal bini Nabi Ibrahim dan Nabi Ibrahim kada berdaya lagi, seorang juga pang salah pandir.
Itu jaga bahasa kita tah. Cuma Allah Ta'ala memelihara. Napa peliharaan Allah? Pokoknya bilanya hendak raja kada kawa. Nah kayak itu aja ringkasnya aja tah. Persisnya kayak apa ya ulun kada tahu juga kisahnya tah. Cuma kayak itulah tah. Ringkasnya aja Raja Mesir tuh kada pernah kawa berhubungan lawan Siti Sarah. Sampai akhirnya coba pang nakisahkan napa gerang sabujurannya. Maka aku nih kada kawa lawan bini nang lain kawa bila lawan ikam kada kawa ada masalah napa ini ikam ada beisian ilmu napa. Lalu dipadahkanlah oleh Siti Sarah sabujurannya, laki ulun itu Nabi Ibrahim itu bukan saudara, itu laki ulun. Ulun ini bini sidin, kenapa makanya bepadah tadi saudara, dikisahkanlah seadanya. Lalu disitulah menyesal minta maaf Raja Mesir. Kayak itu tuh jadi sekalinya orangnya baik, Raja Mesir ini orang baik, marga huak saja tadi Tuhan. Jadi kesimpulannya hati-hati juga pandiran orang nih macam-macam apa kayak lah malah memudaratakan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, apabila ada orang fasik berhabar macam-macam maka kamu hendaklah ditimbang-timbang dahulu, jangan langsung dipercaya, dicek dan dicek. Kayak itulah tadi dan itu ujar Nabi Ibrahim tuh, itu nang menjadi sesal aku seumur hidup karena aku pernah 3 kali melakukan perkataan nang kaya berdusta tadi tah. Kayak itu. Jadi bahkan raja ini minta maaf lawan Nabi Ibrahim, minta maaf benar aku kayak ini kada tahu kisahnya bahwa ikam termakan hoax bener aja kayak itu tah. Lalu dikembalikanlah Siti Sarah kepada Nabi Ibrahim, bahkan diberi hadiah. Ada nang memadahkan anak raja, tetapi ada nang memadahkan budak daripada raja nang bangaran Hajar. Jadi Hajar itu adalah hadiah daripada Raja Mesir gasan Nabi Ibrahim karena untuk menebus kesalahan tadi pernah mengambil bininya Nabi Ibrahim. Lalu diberi Siti Hajar sebagai pembantu Nabi Ibrahim. Disinilah tadi Nabi Ibrahim kehabisannya 2 bini. Kayak itu tuh. Jadi cuma sabujurannya, ini pulang kawin nang kedua lawan Siti Hajar itu atas permintaan Siti Sarah juga pulang. Ini bagus nih Siti Sarah ini perhatian kekayapian juga daripada artinya kita nih ada beisian apa ngarannya ini melayani pian macam-macam tapi kayaknya malah kalau pina jadi dosa bener aja baik dihalalakan aja sama sekali kayak itu maka dikawinilah lalu 2 bini tadi Siti Hajar lawan Siti Sarah. Ternyata lalu imbanya sudah itu bulikanlah Nabi Ibrahim, cuma imba itu memilih atas perintah Allah aja berarti tinggal di tengah-tengah. Jadi di sini ngarannya Babilonia, di sini ngarannya Mesir, di tengah-tengah sinilah ngarannya Palestina. Itu gambaran nyata. Jadi lalu akhirnya Nabi Ibrahim tinggal di Palestina. Walaupun karena di tengah-tengah kisah ini itu Nabi Lut. Di tengah-tengah peristiwa ini Nabi Lut ini kan bertiga sebenarnya lawan Siti Sarah, lawan Nabi Lut itu hijrah ke Mesir. Jadi Nabi Lut umpat ke Mesir. Tetapi ketika Nabi Ibrahim ke Palestina itu malah Nabi Lut itu diperintah Allah untuk ke kota Sadum. Kota Sadum itu sasalah Palestina lawan Mesir. Pulang kayak itu. Itulah kayaknya dakwah Nabi Lut di situ. Jadi di sini. Jadi Nabi Lut singgah di Sadum, Nabi Ibrahim terus ke Palestina. Itu kisahnya kayaknya tahu. Itu nang kisah Nabi Lut itu insyaallah kayaknya sambungan kisah Nabi Ibrahim nih. Walaupun Nabi Ibrahim ini belum tuntung lagi kisahnya nih lah, masih panjang lagi. Beberapa minggu lagi mungkin kisah Nabi Ibrahim. Jadi hari ini sampai Nabi Ibrahim sampai ke Palestina, sudah tinggal di Palestina beserta dengan 2 bini. Itu aja kesimpulannya bini yang pertama Siti Sarah. Siti Sarah itu adalah mandul. Siti Sarah ternyata mandul. Kada mungkin baranakan. Sementara Siti Hajar babaya dikawini langsung hamil. Lalu melahirkan anak nang dingarani Ismail. Lalu napa? Ternyata rame benar beisian anak. Apalagi bini nang anom pulang itulah nang menimbulkan kesedihan lawan Siti Sarah. Dan Allah Ta'ala kada hendak juga membiarkan ini berlarut-larut sedih. Maka diperintah oleh Allah Ta'ala supaya Nabi Ibrahim memisah antara Siti Sarah dengan Siti Hajar. Disuruh jauh benar pulang ke arah selatan, sekitar 1000 km lebih ke selatan, yaitu di tempat nang tandus, nang kadada pohon-pohon, kadada rumah, yaitu di Makkah. Kayak itulah kisahnya. Jadi disuruh bahwa pindahkan Siti Hajar dan anak nang masih bayi nang hanyar lahir ini disuruh pindah ke Mekah.
Nah, kayak apa sambungannya itu sebenarnya Bahari sudah urun kisahkan awal-awal Nabi Ibrahim, cuma insya Allah kayaknya kita ulang-ulang sedikit-sedikit lah untuk waktu yang akan datang mudah-mudahan. Sampai di sini aja dulu untuk hari ini lah. Panjang kisahnya tadi telah jadi banyak tabinya pelajaran-pelajaran tuh insya Allah bersambung episode berikutnya. Liqada'il hajat ila hadratin Nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir